Salve pater Matthaei, Valle Gaudio te uh, invitationem meam a et uh, ut incipiamus te rogo ut uh, te ipsum commendes dicas igitur qui sis et uh, dagas oh, Optime salve Irene salve te omnes spectatores et auditores mi nomen est Mateus sum uh, sacerdos uh, natione brasiliensis et uh, triginta et unum annos natus sum. Uh, Nunc non habito in Brasilia, sed sum Rome, Rome versor, nam uh, abinc duos annos episcopus meus me ad Roma misit ut studia literarum classicarum per agerem apud universitatem uni uh, universitatem Salesianam, uh, ic Rome ac de causa nunc ic versor ad studia mea per agenda. Sed sum etiam magister lingue latine in seminario, etiam nunc tantum modo per rete discipulos meus docio, sed uh, pergo, pergo, do, pergo docere discipulos, quia uh, debio semper mune e munus meum monus meum implere, ac de causa etiam non sum in Brasilia, nunquam deservo discipulos meus. Bene, gratias. Utinam non audiatur strepitus, sed apud me nunc calefactorium accenditur, qua Amen. de causa audimus tic, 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 sed ut spero non audietur. Eh, ergo, ut uh, audivistis, auditores, etiam uh, Matthaeus versatur in Italia, sed sumus in in alia regione, in varia regione. Ergo... Mm eh, uh, gratias et uh, possisne autem nobis dicere quo modo primis rudimentis latinitatis in butussis quo modo ubi quibus libris et si uh, vis dicas etiam um, uh, quo modo loqui latine ite ite uh, dicam de itinerem meo ad latinitatem ego novi litera uh, linguam in seminario quia in Brasilia non sunt studia literarum, latinarum et grecarum in iscolis uh, publicis, acte causa novi linguam latinam post quam in seminarium ingressus sum. Et ilic in seminario ut mos est, in plerisque seminaris, illas illa rudimenta, illa elementa grammatice didici. Didici illa, illa rudimenta et... Uh, ut mos est um, solemus interpretare ex lingua latina in linguam vulgare in lingua lusitana et ex lingua lusitana in linguam latina ergo sic primis annis uh, operandae di latine rudimenta grammatice normas grammaticales discebam et deinde interpretabar in sermonem lusitano. Sed ego inde ab initio a studioro meorum captus sum amore a uh, latine erga lingua almatina, Et cepi investigare, inquirere, querere alios libros in biblioteca nostra. Et casu inveni in pegmate in Plutio bibliothece librum cui appellator familia Romana sunt si librum aperui et bene sententiae erant faciles intellectu cur non interpretari a sententias in, li in lingua mea et ce pioc facere era ignarus omnino ignarus uh, rationis uh, orbergiane sed feriatus uh, a, scolis cum esse apud parentes meus, cepi in rete querere de lingua latina et forte inveni pellicula uh, qu a qua a Luisus Miraglia ab et de causis corruptarum martium credo Om, om omnes <laughs> spectavimus <laughs> ut credo it credo omnes iam ad uh, pelliculam spectavisse omnes latinitatis sculptores et primo omnium miratus sum hominem latino eloquentem qui est res mi nova et Cepi cogitare, si sì, ili loquitur, etiam nos possumus loqui, etiam ego possum loqui. Aveniam, mm, ma tae, quo anno haec facta sunt, plus minus le? Credo anno 2000 uh, terzio decimo. Ah, bene. Terzio decimo. Qui in seminario ingressus sum anno 2000 uh, decimo secundo, altero te decimo, et anno in sequenti hoc ho factum est in isi fallor ergo eh, nonne in seminarium ingressus es eh, post luceum per actum nescio non brasilia in cupetur luceum sed ita ita ah, ergo... post illa studia uh, per acta in seminarium ingressus iam eram uh, adolescens uh, bene Iveni ang pelliculam de inde Uh, investigavi de del libror berghiano et di dic de metodo derrazione et cepi ad ungire ad studia mea illa studia seminarii uh, librum uh, orbergi hoc feci, et sic paulatin uh, linguam latinam calere cepi sed post non ulo annos post quatuor annos nisi fallor magistere linguae Latine, Profectus est, et non erat uh, alius magister, uh, seminarium carebat magistro, et disciplinarum prefectus me vocavit, dixit, bene, ad madverti te maiorem familiaritatem abera cum sermone latino. Quamquam non du sacerdos es queso ut docias. Et hoc factum est, et ego docere cepi. Sed quid quid dicendum? Dicendum men nondum latine um, locutum esse cum alio viro, cum alio homine. Id est mecum loquebar quasi insanus <laughs> exercitandi causa sed non habeo i commercium verum uh, cum malico homine latine. A de causa? desperans, misi epistulam ad uh, Robertum Carfani ille conditor uh, latine et ille mi auxilio venit et nos abuimus plus minus ve decem colloquia ad exercitandum et eo tempore iam per legeras familiam Romanam, mutus ricor legeras ne etiam roma maternam it non dum it legi familia romana bisnis et fallor et de inde nisi fallo non no, e ex non expleveram Roma materna Fort, fortasse iam proprie finem eram mm -hmm. sed alia studia uh, alios auctores legebam assim er ergo iam omnes res grammatica sunt ita dicam tenebas sed carebas exercitatione usu linguae ita ita fuit facile tibi um, e eh, uh, notioni bus utita di campassivis ad activas pervenire? venire? It fuit difficile, quia, dicamus non habui magistrum, qui me uh, doceret uh, usum lingue. Mm -hmm. Id est, ecco, statis bene calebam normas grammaticales, sed alia res est ello qui, est proferre verba. Ergo, mai acum dificultate hoc ok, facere cepi, sed post uh, nonulos uh, nonulos menses paulatim uh, uh consecutus sum. Et iam ne docebas latine. Ehm um, uh, Ita, con in, con tuos qui in seminario versavantur e osne docebas iam latine. Ita, in de in prima scola uh -huh. latine docere cum aliqua difficultate sine dubio mm, ita it interdum interdum si difficiliora offendebam uh, sermone lusitano ut ebar, sed presertim maxime sermone latino ut ebar et cepi facere et uh, aduc perveniet uh, gaudio post non ulos difficultates et spero discipulos meus uh, o ancarem non passuros esse sine dubio ergo seminare un tum nunquam um, alium magistrum latinitatis et te adibuit nonne? ne ex inde ok magister fege. factus es optime et uh, et hoc uh, ok, non dixi sed credo nos esse plus minus ve ai quales, quia ego sum unde triginta annos natergo ehm bene, nato, e, um, bene e, quod attinet vero ad pronuntiatum sive ad rationem pronuntiandi qua uteris uh, bene quoniam sacerdos est ut opinor fere omnes in ecclesia ut untur pronuntiatu ecclesiae eh, nonne potesne hoc confirmare est quasi dicamus, non est regula, sed est mos, mm -hmm. eh, semper ad ibere pronunciatum ecclesiasticum sive romanum, ego accepi unco pronunciatum. Quando cum, quando aliquis me rogat cur, cur utar pronunciato ecclesiastico, dico, prima causa est quia unco pronunciatum accepi mm -hmm. a maioribus meis, eh? et seconda causa est quia in ecclesia est mos. Sed ego intellego pronunciatum restitutum non no utor qui a non, non sum assuetus sed intellego et... Mm, bene et uh, dixisti uh, apud brasilienses omnino non uh, esse mos docendi uh, tradendi litteras latinas in scholis publicis non nisi in seminaris docetur et non nisi in seminaris Uh, apud nos usque ad annum millesimum non gentesimum et sexagesimum uh, studia uh, uh lingue latine et lingue grece no tanto lingue latine in scholis publicis et post uh, illos annos studia sublata sunt illa studia lingue latine et pro lingua latina multa alia uh, in curriculum intraverunt ergo si rogamus homines uh, qui sunt senes dicot ah bene ego in, in scholis operande di lingue latine sed uh, nunc temporis so non fit quod ego, uh... semina eh, seminariste sacricole veniunt ad seminarium et omnino ignorant linguam latinam ergo necesse est inde ab initio ab uh, exordis a prima declinazione in cipre quod alico modo miror nam uh, lingua lusitanica aut bene scimus est uh, soror italica e, et, filia latina ergo mirum est io vos iam uh, perdidisse morem do, tradendi <laughs> sermonem sì, certo. Se latinum o pro, quest dolendum sed veri mox etiam in Italia <laughs> et idem <laughs> fiat bene pro dolor mm -mm. et uh, Hoc, uh, ut credo, omnes auditores serogant rogant, suntne multi sacerdotes qui possint uh, Latine loqui et eadem facilitate actu? No, <laughs> verum dicam, deveu confiteri, non sunt multi. Uh, in plerisque seminaris, in fere omnibus, uh, studium linguae Latine adest. Mm -hmm. Sed, uh, ut dixis, sicut in seminario meo erat... Uh, tantum modo traduntur regule et uh, discipuli non nullas interpretationes faciunt sed non collunt uh, ratione viva mm -hmm. quod dicitur a de causa dicam paucos esse qui bene la bene linguam latinam calent et paucissimos qui latine locuntur ego paucissimos novi qui latine locunt sunt sed sunt paucissimi aves Probole. rara e revera <laughs> aves rara sed bene nunc videamus etiam inceptum meum acroma meum conde di ut ut provocare in sacerdotes ad uh, ad linguam latinam ad usum linguae latine Redivisire, non... no? Un'equa in ecclesia per tot secula, studium literarum latinarum, floruit ergo no. Ah. loquebantur latine sed pro dolor nostro tempore non fit ergo ita et silicet parvam digressionem facere nam schio multos somines cupidos esse et curiosos um, harum rerum nam coniam Romae Versaris in, in urbe <laughs> Vaticana sunt <laughs> estne, est dicam solesne audire sermonem latinum circa te et novisse homines uh, vel sac sacerdotes qui inter se latine colloquantur ut credo iam respondi Bene I ic in edibus universitatis est uh, unive eh, facultas nostra literarum classicarum et sunt sacerdotes qui latine locuuntur sed extra universitatem salesiana pro dolor paucissimi paucissimos invenio ego unum unum novi in uh in conventu academiae latinitatis fovende unum sacerdotem hispanum novi sunt ali pro col dubio sunt ali sed quos novi uh, docent hic in universitate et in universitate um, sermo latinus docetur ratione viva propter illum magistrum miran uh, saiovic non ite ile est praeses decanus noster et uh, dicamus uh, ile fovet uh, anca rationem ac de causa lingua latina traditur ratione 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 viva et si sunt non nulle discipline quae prebentur italice sed uh, dicamus ipse litterae latine tra, uh, traduntur latine ita hoc bonum nobis licet exempli gratia dissertationem scribere latine ulcre ergo inde eh, multi sacerdotes latine docti sine dubio egressuri sunt sed hoc nisi fallor non idem era tante paucos annos nescio quando yeah. coeperit il lemirando quere sed Le ante decennium ante decem decemanos plus minus Et tantea more omnino tra la ticchia mm, ut, ut, ut verum dicam nescio mm -hmm. quia uh, non bene non bene novi a uh, storiam, uh storiam universitatis sed scio saltem uh, um, ab inc decem annos uh, lingua latina uh, tradi a creazione. Et uh, iam mentionem in iacisti uh, seriem acroamatum tuae, cuius titulus est litterae Cristianae, quam uh, credo noverunt iam non nulli auditorum, et uh, possisne nobis dicere quando et uh, quare, hoc parti miam dixisti, quando et quare coe peris uh, edere tale, tale acroamata et uh, unde consilium capisti et similia. <laughs> Ita. Primum primum acroama edidi anno bismilesimo et vicesimo, calendis marciis. Sed iam ceperam in animo meo uh, agitare, uh, acroamata edere, inde ab inizio ani bismilesimi et vicesimi. Sed timebam, me pudebat, et uh, carebam audacia. Sed aliquando, ego accepi epistulam eletronicam a tee, qui soles hebdomatim nobis uh, epistolas mitere, nobis uh, qui sumus uh, inscripti ad sedem tuam, uh, in sede tua, et tu dixisti tu non nulla consiglia ad lingua latina exercendam dabas, inter uh, illa consiglia erat unum consilium. Ed est cur non acroama edere, est etiam modus quo possumus lingua latina exercere et ego bene fortasse cur non, et consilium cepi et post uno mensem plus minus ve uh, nescio fortasse plus, post uno mensem primum acroama in lucem edidi ac de causa possum dicere te te esse causam te esse causa te me provocasse ad ad acroamata edenda sed qua de causa uh, litterae christiane vocantur vocantur quia a sunt in uh, diciamo in republica latina in republica litterarum inter eos qui latine locuntur per rete multi sunt qui locuntur de auctoribus classicis et interdum aliquis loquitur etiam de auctore vel de opere christiano sicut tu iam uh, Uh, incidisti acroama de Augustino, de confessionibus, quod multum mihi placuit acroama ilud. Et, uh, sed non unice de, de auctoribus Christianis. Ego, ego cum sin sacerdos, dicamus, uh, consilium cepi edere de auctoribus Christianis, ita ut omnibus fiant noti illi auctores, qui etiam sunt auctores latini sunt auctores qui habent su momentum et uh, sic facio ita in primis auditores Veli ma gratias vestras qui absi. auctor <laughs> sum <laughs> e feci ut uh, noster coeperit uh, edere <laughs> a <acroama laughs> quod omnes sinondo, amamus sinondo uh, no, uh, nomen vestrum dedisti ad sedem Irene uh, vobis suade ut hoc faciatis. Et etiam ad acroama, matai, <laughs> cuius vinculum sine dubio apponam inter notas cuius uh, acroamatis. Et bene, te cum sentio et quidem te laudo propter inceptum, und patet et etiam gaudio quia ego quoque um, cum mi quaerere ma dicamus enodationes lectiones scriptorum christianorum nusquam eh, eas invenire valebam. Et memini eh, me in liceo et etiam in universitate licet eh, studuerim litteris Latinis grecisque fere nunquam audivisse de auctoribus Christianis, quod, mm, bene, quod dolio quia non modo pertinent ad doctrinam Christianam, sed etiam ad historiam litterarum, utceteri auctores eh, quos legimus. Uh, sed etiam hoc addam difficile esse nobis qui non simus uh, sacerdotes et qui non uh, non fecimus studia theologica difficile esse nobis uh, enodare ac explicare qui a non modo arte uh, eloquentiae, eloquentia et dicam nec esse est sed etiam arte theologica aut facile est uh, et quade causa semper dubito <laughs> cum aliquid uh, doceam legendo legend doctores Christianos quia nolo in errore sin et si ego sum catholica tamen non tanta doctrina praedita sum uct explicem ipsa verba auctorum ergo qua de causa omnes gaudemus sacramentibus tuis et <laughs> perge quaeso <laughs> <E, laughs> et uh, qui dalio deterogare volebam um, bene quoniam sole sine chromatibus tuis legere et enodare textus scripta christianorum dicas quo iso qui curiosi sumus quo auctores christianos diligas prae praeceteris et etiam quo de causa <laughs> est difficile dictu uh, bene um auctores mi prelati <coughs> sunt uh, Augustinus et Petrarca do abus de causis prima Ergo causa Petrarcam habes inter auctores Christianos ita ita inter auctores Christianos Etiam siam uh, mea dissertatio ad licentiam in Petrandam erit de Augustino et de Petrarca id est de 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 studiis literarum et apud Augustino et apud Petrarcam bene cur cur Augustinus et cur Petrarca. Quia non solum un locuntur de rebus, quae fori sunt, sed etiam de, de iis quae sunt intus. Ergo, locuntur experimenta, locuntur cum experimentis, cum affectibus, et etiam investigant ea quae sunt intus. Investigant animum, investigant occulta cordis, et hoc est mi mirum quia non sepissime legimus apud auctores classicos hoc genus operis des investigatio animi portasse apud senecam sed uh, ita apud ille senecam est uh... ita non erat non erat mos de se ipso de affectibus loqui et augustinus hoc fecit in confessionibus, et petrarca in fere omnibus suis scriptis hoc fecit ergo mi multum placet hoc scribendi genus. Sed quod attinet ad stilum, auctor quem preceteris diligo est Leo Magnus, quia ille strictissime sequitur illas uh, regulas artis rhetorice, et sermo eius est concinus, est elegans, est numerosus, ille semper observat uh, illas clausulas metricas, ergo multum me oblectat legere eh, sermones leonis magni, quia est res iucunda, id est sermo fluit, profluenter legimus, ac de causa ob stilum, uh, uh, leo maius est mi auctor prelatus. Uh, Quam uh, eum legi, licetne scripta eius in interrete invenire? Ita lice, te ah. invenire sermones, est sedes retialis quae vocatur documenta catholica omnia, mm -hmm. et ut nomen ipsum dixit, omnias insunt ilic. No, omnia, sed multa, plurima insunt. Et ilic possumus invenire sermones et epistulas leonis magni. Ergo, eum negam et dicam etiam uh, mi petrarca esse inter auctores praelatos quem m, bene cuius non dum multa legi sed ea quae legi uh, valde mirata sum uh, is dem fere de causis uh, de quibus locutus est nam videtur ad nos homines uh, allo qui qui a hoc etiam apud augustinum videmus ut patet cogitationes et uh, et iam perturbationes animi et aedem fere fuerunt ac nunc sunt ergo ita et ut dixisti valde difficile est uh, talia argumenta invenire in auctores in auctoribus classicis nisi apud Seneca, qui aliter fortasse sed uh, nihil hominus investigavit uh, mentes hominum et fortasse etiam apud terentium alia ratione eh, dicamus argumentum est de indole humana sed bene hoc fit aliter per fabulas neque per uh, um, ephemerites per per uh, opuscula quaedam et uh, bene uh, nunc rogatum quod portasse omnes um, expectant prodestne auctores classicos legere etiam is qui Christiani non sunt id est si quis nos audit et nihil fere curat de religione Christiana vel um, aliam religionem quandam sequitur pro etiam ei legere Christiano sed quade causa tua sententia Ita, mia sententia prodest, quod uh, sicut, uh, sicut dixerat uh, Thomas Aquinas, gratiam non gratiam tollit naturaam sed eam perficit ergo natura non non suplata est apud auctores christianos imo vero natura habet assum precium humanitas habet assum precium ergo non solum de fide christiana de religione de dogmate invenimus apud auctores christianos sed invenimus etiam invenimus etiam humanitatem philosophiam uh, autores cristiani locuntur de virtutibus de vitiis humanis et de alis uh, uius generis ergo mea sententia uh, opere precio mest legere quia multa insunt quem mi videntur et pulcra et utilia uh, omnibus ergo suadio ut saltem incipiatis legere quia est uh, est res pulcra et se, non sunt omnes auctores qui locuntur de philosophia de umanitate, sunt auctores qui locuntur tantum modo de theologia et de fide christiana sed sunt multi ali qui etiam de de philosophia et de rebus humanis verba faciunt ita et erum non possumus uh, uh dicamus non possumus recusare auctores Christianos sive limus totam historiam litterarum latinarum complexi quia tanta pars fuerunt ut uh, difficile sit eos ignorare et sana et uh, igitur si quis vult in kipere legere litteras christianas e quo auctore uh, vel e opere eis vade a sutinitium capias ah, pendet semper ex uh, mm -hmm. quam uh, unus quisque habet linguae latine si iam est uh, in lingua latina versatus potest incipere a lactantio ex exempli gratia ab augustino ab ieronimo qui sunt autor autores auctores uh, elegantiores et etiam uh, ab uh, nescio a petrarca mm -hmm sed si non dum satis bene lingua latinam calent opus est fortasse in cipere ab evangelis ubi invenimus invenimus sermonem faciliorem et non solo qui est sermo est facilis sed etiam quia a fabulae sunt nociores et facilius est intellegere si iam argumentum cognoscimus ergo ergo saltem suadeo Uh, discipulis me, eh, discipulis meis ut incipiant opera le, eh, opera latina legere ab evangelis et de transire ad difficili hora est alio opusculum quod commendare possum incipientibus uh, voc quod voca qui, qui uh, quod vocator imitatio Christi quod compositum est uh, nescio quando fortasse secolo quarto decimo quinto decimo nescio a toma a campis est opusculum facile intellectu fortasse difficilius quam evangelia sed est facile possumus incipere ab evangelis ad transire ad imitationem Christi si placet si non placet possumus et alia quaerere sed um, hoc est consilium meum qui augustinus exempli grazia qui est auctor notissimus, uh, illic in suis operibus invenimus et sermonem difficilem, et sermonem facilem. Preserte in confessionibus, ille miscet uh, sermonem, miscet sermones, quia interdum imitatur rationem biblicam, mm -hmm. interdum, dicamus, imitatur auctores classicos, et fortasse quia illic in confessionibus loquitur etiam de rebus altioribus qui incipiunt qui incipiunt latine discere magna difficultatem invenient ergo fortasse augustinus postea ergo incipiendo mes ab evangelis et deinde ad uh, possumus transire ad alios auctores Bene, grazie Sergio, video nos si iam abere curriculum, <laughs> iam confectum, iam paratum, ut potissimus ad latinitatem per venire gratia. auctorum. se si, si qui svulto, esempio, gratia, consiglio, diciamo, personale, io ego possum, uh, possum, uh, si, si ad me scribit, possum mm -hmm. respondere, et dice, bene, in hoc contextu, su adio tibi ut legas hoc vel illud. Grazie, Sergo. Dabo inscriptionem electronicam tuam audientibus ita oh, sì. ut possint ad describere. Et suntne fortasse alia instrumenta utilia quae commendare potes exempli gratia iam ad existi de documentis illis catholicis omnibus? Suntne alia repertoria lexica nescio quae, quae possint auxilio esse in provincia litterarum christianarum? Mm. Bene, ego preter uh, preter documenta catholica omnia uh, mm. soleo uti in la bibliotheca latina, Latin Library, mm -hmm. sunt etiam auctores christiani presertim auctores uh, antiquiores. Sed bene, ita si non inveniuntur in bibliotheca latina et non inveniuntur in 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 omnibus documentis Uh, fortasse opusest uh, manuscripta <laughs> ita librum cartaceum uh, <laughs> quaerere quia si non si non est in documentis omnibus difficile est invenire in alis sedibus. et non possumus mentione ma non facere in axede de illo libro cui titulus est vagrius magister qui non nuncam abetur quasi alter familia romana sacerdotibus dicatus est ne tibi notus bene ita, ita credo co ita conscriptus est ab uh, preside decano nostro ita. Milano ego non dum ab ui occasionem per legendi sed ille plus minusve conatus est uh, sequirazione milla um aurbergianam sed aptatam ad sacerdotes ad uh, sanctimoniales sed uh, nisi fallor nondum Uh, de est secundum volumen nisi fallor non certus sum sed primum volumen iam madest ita yeah, non cum e... audivi de de secundo codam volumine sed primum quamquam nego quidem per legitamen scio e un libro maberi inter optimus sacerdotibus dicatus yeah. et um, si quis vero christianus est quid ei iuvat linguam litterasque latinas novisse nam aschio uh, et, et quidem uh, um, quotidie fere epistulas a ab abominus qui velint ex implicatia liberos instituere secundum morem Christianos um, qua de causa volunt uh, et etiam uh, sermonem latinum tradere tua sententia quid abemus pluris nos Christianicum uh, schiamo etiam uh, sermonem latinum bene prima prima diciamo prima ratio uh, est uh, ut abemus uh, uh, accessum ut abemus aditum ad monumenta literarum non solum il monumenta Chris, uh, christianorum auctorum sed et siama monumenta literarum uh, aliorum auctorum qui ut dixi si christiani non despiciunt humanitatem imo vero eam favent e i favent debet etiam colere auctores qui uh, non sunt christiani sed qui locuntur de humanitate ergo prima prima ratio est monumenta literarum ut habemus uh, anc clavem ad aperiendum uh, un preciosum sed si quis non est studiosus literarum saltem persuadeo ut Uh, discat uh, preces latine cur cuia lingua latina est lingua uh, ecclesiae es lingua ecclesiae catholice ad Occidentem vergentis ergo cum catholicus cum christianus precator latine ille sentit ille animadvertit nexum nos habere cum multis alis Christianis qui ante ante nos vixerunt exempli gratia afferam exemplum qui sic possumus medios intellegere cum dicimus pater noster latine cum recitamus illam la morazione dominicam is den verbis ultimur ac usi sunt cristiani secolo quarto secolo quinto sexto usque ad nostra tempora ergo nos possumus quasi nexum statuere cum alis. Ergo, animadvertimus ecclesiam esse velut familia, quae abet sum sermonem, abent, abet suam linguam, abet suam traditionem Ergo, mea sententia hoc est pulcrum, et est causa ut saltem cristiani discant preces ille, discant preces illas, notiores uh, latine recitare. Idem, <clears throat> pulcrum ac uh, verum est quod dicis, et quidem vedim tibi breviter narrare aliquid iucundum, uh, <laughs> nam cum um, uh, de oratione illa dominica, non potui quin cogitare de filia mea, hoc iam narravi apud uh, caelum ergo, <laughs> forta se non nulli iam audi sed uh, nos iam, quamquam aduc satis juvenis est agit, uh, mox complebit tertium annum aetatis e eh, amdo eam cui mus eh, pater noster italicae non latine et iam eh, tenet maximam parte memoriae et eh, tamen aliquando eh, hoc est olim pro ne nos inducas in tentationem quod italic est non abbandonarci alla tentazione dixit non abbandonarci alla stazione <laughs> statio per riviaria non Et hoc revera multum risimus via. Videbatur aptum. <laughs> ita, ita sale. E, bene. Esti di Sine dubio illa memoria tenet uh, prechem, sed nondum potest uh, significatione Ita sale. Verba. <laughs> Acque de causam miscete. Ita. ita, verba eisunt omnino um vacua. <laughs> e, bene et uh, bene terogavi antequam hoc colloquium incideremus ut cogitares de tribus uh, verbis de tribus vocibus latinis uh, quas habemus in precibus aut uh, in liturgia et quas mm, et um, quarum significatione sputas multos homines fugere nam sine dubio extant <laughs> talia verba Et uh, ut aliquid etiam levius attingamus, dicas queso et corrigas emenda errores nostros. Ita, <laughs> ita, it, sane. Primum, primum vocabulum quod se legi est vocabulum sacramentum, nam nos odie mm -hmm. dicimus sacramentum, sacramenta, illa septem sacramenta, baptisma, confirmatio, eucaristia, et cetera. Sed exempli gratia assumimus auctores. Christianos qui vixerunt usque ad saeculum plus minus de septimum octavum illi locuntur de sacramento sed non de septem sacramentis sed sacramentum apud eos significat id quod grece dictur mysterion ergo media aetate vocabulum sacramentum uh, significat illa septem sacramenta quia uh, scolastici uh, voluerunt definire hoc vocabulum ad illa septem sacramenta ad et cetera mysteria debemus alia vocabula dire ego sapissime et siamo discipuli mei cum legunt leone maio dicente de sacramento quid est hoc non est sacramentum de quo loco itur sed postea um, enodo postea explico sed est vocabulum quod fortasse uh, qui legunt uh, illos auctores uh, possunt prave uh, intellegere propter consuetudine moderna ergo vocabulum primum est sacramentum vocabulum secundum est verbum confiteri nam confiteri non solo un est peccata confiteri sed est sed apud auctores christianos sed preserdim in sacra scriptura significat laudare Deum. Ergo confiteri Deo est laudare Deum. Etaque Augustinus, exempli gratia, cum scripsit confessiones, scripsit et ad peccata sua, confi uh, confi sua confitenda et ad Deum laudandum. Ergo fortasse, ac de causa semper ille investigat animum sum et deinde precem facit precator, de verba ad Deum dirigit. Ergo semper est confessio peccatorum et confessio ad Deum, vel, laudatio ad Deum. Ac de causa, fortasse est aliquid quod non omnes sciunt et possunt non interlegere si inveniunt hoc vocabulum. Et tertium est verbum benedicere, nam apud auctores classicos et atis auree Benedicere est bene de aliquo loqui. Sed apud auctores Christianos, benedicere significare potest aliquid sacrum redere, aliquid sacrum facere, benedicere. Ergo benedicere aquam est aquam uh, efficere benedicta, aquam efficere sacra. Ergo est aliud uh, vocabulum, aliud verbum, quod uh, qui non sunt asueti, ad uh, ad vocabula christiana fortasse intellegere non non no possunt ex vocabula ex sunt vera res dicamus memoria tenendae et um, corrige me si fallor qui a certa non sum huius rei sed nonne in latinitate classica sive aurea bene dicere aliqui diximo dicimus Ita. ergo casu dativo et uh, in litteris christianis autem utimur accusativo te benedico o portasse hoc pendet ut verum dico ut verum dicam apud auctores christianos est forma cum dativo et cum uh, accusativo in sacra scriptura in, in genesi uh, deus benedixit diei uh, septimo exempli gratia Ergo est quest dativo. sed uh, paulatim fortasse nescio propter quem influxum et siam auctores ceperunt scribere cum caso accusativo ergo possumus venire et cum caso accusativo et cum caso uh, dativo sed ego malo scribere cum caso dativo qui a sic possumus uh, uh servare uh, servare usum uh, antiquorum Ita. Et quod de sacramento dixisti, nunquam deo cogitaveram, reapse, sed memini, quoniam solio in gregibus concinentium canere, me pluries cecinisse uh, illud o magnum mysterium et incredibile sacramentum. Ergo mysterium et sacramentum sunt Ita. iuxta posita, yeah. unde patet, quod dixisti. Ita, <laughs> mirum et miror uh, qua multa qua um, qua multa alia verba sint qua e perperam dicamus quorum significationes perperam tenemus qui a nisi fallor multa e etiam multa verba originem duxerunt e sermone ebraico non è ita ita cristiani um, mai un influxum ab uh, illa versione sacrarum scripturarum. Quest versio quasi ad literam ex greco sermone. Et textus uh, textus grecus etiam redolet sermonem hebraicum. Ergo pervenit ad linguam latinam in fluxus sermonis hebraici et in fluxus sermonis greci. Et cristiani qui uh, maio honore collunt sacram scripturam incipiunt initari illa illam rationem ergo multa multae locutiones biblice manent in uh, in traditione christiana ah, et etiam um, et me mini me messe illam locutione ma qua e non nunc am invenitur in sacris scripturis qua est a facie domini exempli gratia bene non vale uh, recte meminisse totam sententiam sed uh, nescio bonum erat uh, a facie domini vel nescio uh, amotus est tali quis a facie eh, domini mota est Quod... terra exempli gratia a facie ah. domini a facie domini mota est terra Quod nullam significazione <laughs> avete latine sed uh... Coniam coepi disgeretiam sermonem hebra, hebraicum, uh, intellexi originem esse in eo sermone, nunc non memini comodo dicatur hebraice, sed est locutio quae, ita, ita. significat uh, oculis domini, utita dicam, non Fia, Ita. Si, si aliquid est uh, ante faciem domini, dominus potest videre. Ita. <laughs> sed mm. est mirissimum etiam italicae cum legimus alla faccia del signore non <laughs> intellegitur ergo sunt locutiones quas omnino non intellegimus vel quas non valemus bene interpretari in nisi novimus sermonem latinum et non nunquam etiam hebraicum ergo sapissime Se, legimus exempli gratia iterationes in sermone biblico qui uh, est influxus fluxus uh, uh, sermonis hebraici uh, Iesus dixit, desiderio desideravi hoc pasca manducare vobiscum. Desiderio desideravi. Est iteratio hebraica, mm -hmm. sed mansit, mansit in sermone latino, in versione Sacrae Scripturae. Et etiam nisi fallor illud saecula saeculorum. Saecula saeculorum. Ita quod, non intellegimus cur, sed hebraice significat longum tempus. Est ratio ad superlativum Ita. Faciend. non è repetere substantivum, quod, <laughs> est mirum. Bene, velim tecum perger collo qui per multas horas, sed fortasse alia in occasione faciemus, Ita. et uh, velim ante ultimum rogatum velim aliquid aliud uh, terogare quod iucundum uh, et leve est, quid putas de sermone latino adibito a papa <laughs> vel um, scisne non ne apud pipiatorium esse paginam papae et in primis estne num ipse papa <laughs> scribit uh, quae ibi leguntur quod dubito et, mm. et No, no non piedet, Credo ipse... eum habere adibere aliquem magistrum Niente. sive latinistam, nonne? <laughs> Pontifex ne telefonum quidem habet. Te garantica. Ne televisorium quidem aspicit utile iam confessus est. Ergo uh, ile non solet uh, pipiare in pipiatorio. Sed sunt ali sacerdotes qui illic opus faciunt et qui il qui tuits ex lingua italica in lingua latinam convertunt est grex sacerdotum qui non solo facium sed etiam fac eh, convertunt in linguam latinam multalia documenta vel parent documenta latine qui posse assunt eh, uh, convertenda in alios sermones ergo est grex ilic qui hoc qui uh, opus facit uh, ipse pontifex uh, non facit quia multa abet facienda ergo non potest terere diem sum in pipiatorio Putasne uh, pontificem posse latine loqui? N non credo, ne, ne esio sed non credo, legit, il legit, id est cum sacrum facit, cum missam celebrat, il legit textum liturgicum, sed latine loqui ne esio. Il eiam confessus est, se aduc ad ibere romanum latine, id il est illa liturgia orarum, sunt liturgia, psalmi quos sacerdotes per totum diem recitant sunt dividunt diem sacerdotis ile iam confessus est se latine a recitare ergo il dicamus non est ignarus lingua latine sed satis uh, uh, satis bene et fortasse intelligit sed latine loqui non credo mm -hmm. un posse quisit <laughs> Bene, gratias. Et um, postremo te rogo ut uh, et alios hospites quo modo solias dies tuos ordinare qui dagas a soli sortu usque ad occasum. Bene. Uh, nunc habito cum Salesianis in edibus universitatis in comunitate Salesianorum. Itaque morem eis gero de causa uh, dicamos, non dispono Uh, omnes partes dies ad plus minus ve conor uh, meas res aptare ad ad eorum rationem sed nos ic expergissimur ora sexta condimidia et uh, ab ora septima ad oram octavam illa pietatis officia perragimus, agimus, des psalimus, um, sacrum facimus, et meditazione facimus. Quibus expletis eh, imus ad entaculum sumendum, et uh, ab ora octava, usque ad oram octava punto durante. Et iam prope oram nonam incipiunt scolle in universitate, ergo non semper sed quotidie uh, omnes omnes horas Uh, matutinas abio i in universitate non semper odie, ego no omnes in scholas abui ac te causa uh, sum ic ad oram ad uh, decimam prima. sed habemus uh, in scholas matutinas deinde prandium ad oram primam post meridiem et non no quotidie sed uh, interdum sunt adsem scholae vespertine ergo ab hora tertia usque ad horam sextam post meridiem habemus possumus abere scholas ergo est dies satis onerosus et eh, in universitate qui a preter scola sunt etiam studia nostra privata per agenda dissertatio scribenda et multa huius generis mm. et ora septima cum dimidia rursus convenimus in, in comunitate uh, precandi causa ut uh, ut psalamus, et ora octava est cena nostra et post cenam requiei nos damus est dies satis uh, ecus, sed multas horas consumimus uh, in uh, in universitate in scholis audiendis gratias <laughs> ergo Qu questa Gra ratio unino diversa ab illa quam abebam in seminario, exempli gratis. Qui lic docebam et alias res agebam. Ita gratias quod inter tot negotia tempus mi nobisque dicare mm. volvisti. Libentissime, liventissime. Ut in amut iam inter nos diximus occasio aliquando fit fiat in Italia conveniendi. Ita, ita, sic spera. Gratias, gratias si plurimas. Fuori.